Ассаляму алейкум, урметли сәрджілер. Миле телеканалында хаберлер, студияда мен Лилия Веджат Чалышам. Бүгін бөле мәліматлар ақында тариф етеміз. 2020 сенесіне қадар Қырым вияқиярның ичтимаи иқтисади инкишафы серлевалы федераль мақсадлы программа объектлерінің құружылығыны бүгін региональ координацион штабының мушавересінде музыкере еттілер. Атамановларның қорантасына белі әкелді, 6 яшындаки бала әжеле ярдымда мұқтач. Оның элерінде ренклі шеретлер или гузель чечеклер жанлана. Лилия Смаилова, истидатлы нағышчы, бізім левхамызның қарамана. Екебен 20 сенесіне қадар Қырым вияқиярның иштимаи иқтисади инкишафы серлевалы федераль мақсадлы программа объектлерінің құружылығы бүгін региональ координацион штабының мушавересінде музыкере еттілер. Бірінші ярым елінің нәтижелері ве құружы шіркетлер ішінің динамикасы ақында невбеті келіпхамызда. Штабның топлашывы Қырым Жұмхуриет башы Сергей Аксеновның реберлігінде кечті. О қайдетті кешкен сенеге баққанда федераль мақсадлы программаның инкишафында музбедденішмелер көрінмекте. Хочу сказать спасибо всем, кто участвует в работе штаба. Мы продвинулись значительно. Считаю, что достижения в этой части есть, Виталий Геннадьевич. Людей, которые в данном случае перерабатывают, я имею в виду перерабатывают с точки зрения времени работы, с точки зрения выполнения дополнительных каких-то задач. Всегда готовы поощрить, поддержать. Поэтому вам, коллеги, за это большое спасибо. Процесс пошел. Но задачи никто с нас не снимал. Довести это все до конечного результата. До конца года. Оценивать нас будет не по процессу, а по результату. Топлашывның кечі шатында Қырымның баш назиры Виталий Нахлупин федераль мақсадлы программаның бірінші ярым еллық нәтижелерін сеслендірді. Уважаемые коллеги, на 1.07 по взятым Советом министров Республики Крым обязательствам срок исполнения наступил по 169 объектам. При этом по 161 объекту у нас устранено 206 отставаний. Это то, что сказал Сергей Валерьевич, большое вам огромное спасибо за проделанную работу. Однако по 8 объектам у нас отставание сорвано. Вот здесь мы перешли красную черту. Объектлер құрыжылығында графиктен арта қалувлар яқын заманда йоқ етілмек лязым деп қошты Қырым елбасшысы. ОМТЗ-ні адашларыны ярымада бөлек білейхаларыны амелге кечірі білгенні избатламаға чағырды. Но мы с вами договорились, Виталий Григорьевич, что обязательства прошлого года в связи с тем, что господин Козурин наказание понесет по итогу, то есть мы аннулировали, ну не аннулировали, я имею в виду моральные, но те, которые мы взялись и обязательства дали в нынешнем составе, Виталий Григорьевич, они точно так же к концу года, то есть должны быть, чем-то завершиться, опять же таки. Обязательства не выполнены, подписались, коллеги, извините, опять ничего личного. Прошу напрячься всех, коллеги, и доказать, что мы в состоянии такие проекты реализовывать. Вам все полномочия для этого даны, в том числе и представления в части кадровых назначений. Қырым Жұмхуриетінің башы Сергей Аксенов невбеттеки кері акимиет ижра органларының реберлігіні өз районларында ФЦП объектлеріні сық-сық зәрет етмеге чағырды. Айша Шулакова, Миллет Ичон. Бүгін Айпетри платасына милетлер ара мунасебетлер ве сүргін олынған гражданлар ішлері бойынже Девлет комитетінің рейсі Заур Смирнов иш зеретелі келіп чықты. Зерет девамында en актуаль сөйлер музыкере етілді. Құружылық ішлер яқын вақытта башланacak. Біздің мұхбиріміз Салиме Кайбулаева тәфсилатлар іле. Қырымның инжесі туристлер үшін танылған весевімлі ерлерден бірі олып қалған Айпетридағы кенеде мұсафирлерінің қаршыламаға азыр. Қанунсыз тижерет объектлерінің оз істегілі демонтаж ішлерінден сон айны бүгін Айпетри платасы евелки манзарасына чеврілмеге башлады. Да, бір қач ай евелсі Айпетри платосында ерлешкен қанунсыз тижери объектлерінің сайплері оз істегілі оларны демонтаж еті башлаған әділер. Бұл ерде 45 объект демонтажға ұғырады. Бұна бақмадан әпсі иш адамларына тижерет үшін дегер ерлер тевсие етілді. Қырым елбасшысы Сергей Аксеновның әмірі бойынша Айпетри платосында балабан мейданы тешкіл етмек керек. Келечекте есе экологик ландшафт бақчасы яратылмасы планлаштырыла. Бұл ішлер бойынша шымды ішлер алып барла. Бүгін мейдан қанунсыз құружылықлардан бошатылды. Вез зерет ичун açıldı. Bu işlerini зерет etmek için Dağtöpesine Devlet Milletler Ara Komitetinin reisi Заур Смирнов көтерілді. Оның фікірінше мында эпсі хавсызлық чарелер бақылған. Можно считать, что практически уже завершены работу по демонтажу и по вывозу всего строительного мусора, который здесь остался. Это первое. И второе, конечно, вот мы уже переходим ко второй фазе. И согласно поручению главы республики, здесь уже будут создаваться такие, скажем, первоочередные меры, в первую очередь для обеспечения
безопасности туристов и во вторую очередь для удобства прохождения вот по этой территории. Значит, что предусматривает безопасность? Это выставление ограждений, которые будут вдоль обрыва. И то, что касается удобства, здесь будут полностью вымощены тротуарные дорожки, которые позволят людям беспрепятственно перемещаться по территории плато. Бунтан гайры Девлет милитлер ара комитетінің башы платода айры пияделер зонасы венаклей үшін мейдан айрылғанны қайдетті. Шымдай Петридағының территориясында лейха яратыжылар чалыша. Оларның схемалары бойынша мейдан абаданлаштырыла, асфальт кетін гайрыдан төшеле. Энде манзара мейданы яратыла. Ең зарур ишлер екі ярым ай девамында бежерілмек керек. Здесь с этого места мы и начнем, безусловно. То есть мы восстановим видовую площадку. Не то, что ее восстановим, а фактически заново ее сделаем. Естественно, существующее металлическое ограждение, мы осуществим его демонтаж, заменим его на новое и более безопасное. И постепенно мы будем уходить уже на выход с этой площадки, двигаться в сторону вот существующего основания. Если вы помните, здесь была пирамида металлическая, да? Это основание мы задействуем, конечно же, в стоянку. Эвел айтылғаны кыбы бу мейдан ялтайдерелігіне берілді. Шымдай Петри зерет üçün толысы нен ачық. Шымдылық платода тек хатыра бақшышлар ноқталары чалышмақта. Оларның сайплері мында ноябрьнің біріне қадар тижарет или оғрашы жақлар. Администрация города хочет довести до всех граждан, что у нас плата Петри открыта, дорога открыта, канатная дорога работает со всех сторон, из Бахчисарая и от города Ялт. Сувенирные точки, как пообещал глава республики, работают до конца этого сезона. Скорее всего, мы дату определим, это будет до 1 ноября. С 1 ноября они снимаются, и здесь будет закончено благоустройство. Платода шымда қыран йолу да чалыша эвелері о демонтаж себебінден вақтынша қапалы еді. Туристлер мемнуниет иле Айпетриге келіп табиат манзараларының дүлберлігінден зев қалалар. Алиме Кайбулаева, Дем Исмаилов, Миллет үшін. Кефеде yol наклея қазасы нәтижесінде 3 адам зарар көрді. Бұл ерде Hyundai арабасы ве автобус чатышты. Бұл ақта Қырым Жұмхуреті бойынша ГИБДД идаресінің матбуат қызметі хабареті. Қаза нәтижесінде автобуста бұлынған 2 yolcunun әмді четтел машинанын айдавжысының сағығына зарар олды. Егер бұл ерде yol keçmek үшін ер қапатылса, Ақмешіт районының Сувуқ, Даре, яғни Фонтаны 5 қазабасының сакинлері әр сефер 3 километрге яқын месафені жаяв keçmek мecбур olacaklar. Ақмешіт Ақяр трассасы тамир етілген соң барьер қора ерлештірілді ве keçmek үшін тар ер қалдырылды. Одаанда лиха бойынша олмақ керекдігіл. Бұл себептен яқын вақытта ерле сакинлер онсыз қала білелер. Бұл меселе ақтан Нариман Тарсинова тарифеті. Эркун Сувуқ Дере койының сакинлері хафлы yolны keçмеге мecбурлар, ама оларның башқа чәрелері жоқ. Чүнки en яқын keçуге қадар 2 километрлік yol keçmek керек. Ата бұл keçuvден ерлі сакинлер марум қала білелер. Яқында Ақяр трассасының бұда мартасы тамир етілді. Ама мында keçув үшін ер қалдырылығы көз оғыне алынмағаныды. Өз қарарыны Қырым автодор бойлы избатлай. Бұл ерде yol keçmek пек хафлыдыр. Более 5 километров в этом расстоянии нет ни одного пешеходного перехода. Поэтому вот возник такой вопрос. Нету объекта соцкультбыта в нашем поселке. Люди вынуждены ездить на работу в город, либо в Севастополь, либо в Бахчисарай, либо в Симферополь. То есть остановка нам необходимо. Ясме всемде Ахмешіт Ақяр трассасында пекчок машина катнай Аким Усинов кой журасына район мемлекетіне ве арва yollar қызметіне дефаларча мурачат еті мектеплері язды. Ама оның суалеріне жауап келмеді. Мне пришли вот письма, на которые ответили, что якобы они рассмотрят этот вопрос, но опять когда неизвестно. На данный момент вопрос стоит такой, что дорога закрывается в этом месте, и поэтому граждане обеспокоены. Эвелері Сувуқ Дере кою наразылық мейданы сайлайды. Жынды орес мешекілді ажықал, яғни чистенькая кой шурасына кіре. Ама кой абаданлаштыру меселесі жындылік ажыққала. Мисал олларах кечетеле бағылы меселе. 15 ел девамында бұл yol қысымда 20-ден зияде қаза yüz берді. Ер бұрының нәтижесінде олум дейлер ерлі сәкендер. Чистенген уяғында, демірден уяғында да, бияғында да, сеплистан уяғында да, мұна бұл 5-ші фонтан. Епсі адамдар мұна бегі кел, берден чықалар, берден келелер. Onun için bir yerde pek çekişirler, kıynalarlar. Avtobüs toxtamay, keçikti. Onun için bizge bir yerge bir
Most değil mi, köprü diyeceğimiz ne diyeyim, yer tepede mi, yer üstüne mi, ne diyeyim kirişte de şunu yapmak gerek bizge. Если сейчас нам перекроют дорогу, как у нас дети и как старики наши должны ходить? Через вот эти отбойники перепрыгивать или как? Я не могу понять. Взрослый сын есть, 47 лет, он работает на Куйбышевке, больной. Я его еле-еле до остановки довожу. А здесь, если перехода не будет, как я буду с ним ходить? Я сама пенсионерка. У нас одна единственная остановка. Нам бы очень хотелось, чтобы на 6-й улице, приблизительно где-то 7-я, 6-я, сделали еще один переход и остановку. Потому что очень тяжело. Возвращаются дети из детского садика, взрослые люди идут, и в дождь, и в снег. Очень далеко, неудобно. Может быть, как-то решить наш вопрос положительно. Мы убедительно просим вас, изыщите какие-то возможности и решить этот вопрос. 10 ел эвелisi yerli iş adamı mında durak ve tukan yerleştirmege ruhsat aldı. Mında emdi zebra ve yol işaretleri olmak gerek adam. Söz sırası işaretlerini bu insan öz paralarına satın aldı, yerleştirdi. Ama bu işaretler tek iki hafta turdu. Son onlarını alıp taşladılar, diye tarif etti kvartal komitetinin reisi. С 2010 года я пытался все это узаконить, все сделать, но все блокировалось. Власти мотивировали это тем, что когда-то это были самозахваты, вот типа вам не нужно было этого делать, из-за этого здесь это не предусмотрено. В общем, куда я только не ходил, куда я только не стучался, все это было бесполезно. Мында yolunu geçmek хавлы, ama 2 kilometr yol geçmekten gayrı başka çare var mı? Bu sual ile biz Acıqal koşurasının yol başçısına müracaat ettik. Чтобы жителям Фонтан-5 попасть в город Симферополь, нужно перейти Севастопольскую трассу. Но после ее ремонта и в целях безопасности людей этот переход будет в конце концов закрыт. Мы обращались в службу автомобильных дорог с просьбой рассмотреть вопрос об оставлении этого перехода. Однако, согласно законодательству, это не представляется возможным. И я полагаю, теперь мы будем обращаться в службу автомобильных дорог с просьбой оборудовать это место в соответствии с требованием законодательства. Пешеходный переход. Конкрет cevap almağan son biz GİBDD idaresine müracaat ettik, ama müdür iş yerinde yokluğu sebebinden mında da bizge cevap tapılmadı. Bu mesele haqda tek araba yollar hizmetinin müdürü tefsir verdi. Есть определенные правила. Если есть определенный пешеходный поток, надо организовывать. А если его нет, значит не надо его организовывать. Если отдельным товарищам надо ходить, то лучше ходить 2 километра живым, чем быть с вероятностью 50% сбитым. Мы вообще работаем для всех участников автомобильного движения. Пешеход является частью. Но если мы сегодня там организовали автомобильную дорогу, достаточно высокоскоростную, то приоритет все-таки должны иметь автомобили. Шындыки вақытта арaba yollar hizmeti boyle cevap beri. Ameliyata biz ko'ramiz. Çok qaza olgan yerde piyadeler için keçitler koyulan. Ya bu yerde insanlar yolunu xavfsiz keçmek için daha kaç insan can vermek gerek? Neriman Tarsinova, Умер Мустафаев, Millet телеканалы. Сақ районының зерновой көнде яшаған Атамановлар айлесі белаға ұғырады. Оларның кечік Риана қызлары соңғы вақытлары сағлығына шикайет аты башлады. Бұндан сон Риананы Ахмеджиттеки Титов адлы бала хастаханесіне yolладылар. Акимлер қорқыншылы диагноз қойдылар. Қызчықның алы ақында бізді мұхбиріміз Султан Естакаева біле. Бұл сене майыс айында 6 яшлы Риана Атаманова құрсаға ағыртқанына шикайет етіп башлады. Сабалары тақаттан кесіліп юрегі булана еді. Ана бабасы өз баласы бойлы вазиетте булынғаны себебінден қасиветленіп ерлі хастаханеге мұраджат еттілер. Мы обратились в Сакскую больницу, в инфекционную. Нас положили. Пролежали мы там неделю. Как с рвоты попали, так с рвоты нас и выписали. Ничего нам не объяснили, ничего не рассказали. Мы начали сами ездить уже сюда, в республиканскую больницу, обратились к гастроэнтерологу, нефрологу. Назначения мы получали. Одни назначения на 10 дней, другие там на 7 дней, на неделю. Никаких изменений не было. Рвота также продолжалась каждое утро.
Ахмеждеттеке Титова адына бала хастаханесінде Усния Атаманова қызының doğru диагнозыны білді. Баш миының шишігі. Бұндан сон амелият кечірілді. Ама бұна бақмадан қызыны алы енгілешкені yok. Оның sıcағы yüksek еді, тақатсыз алда болынған бала әрекетлеріні адаштыра еді. Когда температура у нее поднялась, у ребенка отказала речь, отказали ноги. Ребенок не мог ни говорить, ни ходить. Шымды Риана Титова хастаханесінің онкология бөлігінде болуна. Тедавилеген екімлет кележек амелиятларыны кечірмек мақсадынен оны Москва шеріне йоллайлар. В пятницу мы сдали документы в министерство на квоту. Талон получили. Вот сегодня мы поедем уже забирать, что там решили, решение, именно на какое число нас будут отправлять. Москвада амелият бедава кечірілежек, ама yolға ве реабилитацияға чоқ пара керек ве айленің тақаты бұна етішмей. Атамановлар айлесі первасыз қалмаған инсанлардан мадди ярдым беклейлер. Султани Еситакаева, Умер Мустафаев, Миллет Чун. Қазан шәрінде Бұлғар Ислам Академиясыны тақдим әттілер. Қырым мұсылманлар муфтисының муавені Садуллах Баиров Ислам тасылы бойынша шураның топлашуында іштірак әтті. Оның черчевесінде Бұлғар Ислам Академиясының тақдимнамесі ве Зиманеви Ислам тасылының актуаль меселері мевзусында конференция олып кечті. Мерасым іштіракчылеріне Татарстанда Ислам тасылының бүтін йонышлері ақында тариф әттілер ве яны açылған академияның вазифелеріні айтып кечтілер. Бүгін Франко адына Ялта китапханесінде мешур мимар Петр Стариковның әсерлерінден тешкіл олынған сергі açылды. Сергіде 72 эсер тақдим етілді. Эпосолар чеші техникаларда яратылған. Бұл акварель, пастель, ях ве ляхре. Açылув мерасында мұхберлерімізде болундылар. Петр Стариков Ялтада биналарының ве иншаатларының лейхаларını яратты. Абиделер текленювінде ве белли шифаханелер, ресторанлар ве концерт салонларының хуружылығында иштирак етті. Курорт ялы хуружылығында оның итибарлығы буюк еді. Яш мутихаслар ичунде Стариков урнек сайла еді. Бүгін Сергей ачылығында Петр Андреевичның сою Борис Попов болынды. Мы счастливы, что нам в данном случае библиотека Франко предоставила возможность сделать вот такую обширную, большую выставку к его 105-летию. Сергей Петр Стариковның қызы Наталья Ханум иле бабасының 105 жылығы шерефіне тешкил етілді. Эсерлерге баққанда санки дерсін оларны 4 чешіт ресам яратты. Петр Стариковның услюбиеті о қадар чешіттір. Эсерлерні көзетерік Петр Андреевичның кейф ве дүния бақышы насыл денішкенні анламақ мүмкін. Мы здесь постарались представить, поскольку стены этого замечательного учреждения вообще предоставляют такую возможность. Хотели представить, в общем-то, этапные периоды жизни и творчества папы, которые сильно отличаются как по времени, так и по стилистике живописной, по материалу, которым он пользовался. Петр Андреевич Стариковның ижады пек күчлі бедей туз ташы. Оның эсерлері пек зариф ве озуне желбетелер. Бұны әм санатшынаслар, әм де рессамның мухлислері қайдателер. Конечно, он очень живой художник. Его нет, а творчество продолжает нас радовать, удивлять и быть все время с нами. Так что это самое главное. Мимар рессамның эсерлеріні пайтақтымыздың сакенлері ве мусафирлері көре білелер. Серги да екі автат девам edecek. Левиза Сейдбилялова, Мухаммед Зекирияев, Мухаммед Несторов, Миллет Чун. Тотайчықлар адлы бала клубында бұйық тедбір кешті. Ожалар ве талебелер бір кереден бір қач барам қайтаттылар. Біріншіден бұл сене Тотайчықлар клубы бір яшыны толдырды. Талебелер оқув еліні екінледілер. Әлбетте ораза барам ве Қырым татар барақ күнюда ұнытылмады. Тәфсілетлар Левхамызда. Балачықлар күчік яшына бақмадан тедбірге жидделікнен азырландылар. Әневеля Тотайчықлар серджілерге саналаштырған бір масалыны көстерділер. Мақсус тікілген балабан ойынжақлар, аренклі декорациялар, балалардың истидаты мусафирлеріні айретті қалдырды. Сонра есегерлар, ойынлар ве шиырлер. Клубның әрбір иштиракчысы тедбірде өз ішіні ве ерні тапты. Клубның яратыжысы Эдия Муслимова әркезні байрамнен хайырлады ве бұл тедбірге әмді умумен Тотайчықлар клубына қол тұтқан ве ярдым еткен инсанларға тешеккүрлер білдірді. Білесіңіз, Алладан пек сесен бір шейі о қысмет етедір. Оның үшін бізе қысмет олды. Çok седік бала театросын yapmaya. Ve bir sponsor araydık. Çok sağ olsun Almanya'da yaşayan vatandaşımız Rüstem Ağa bize kol tuttu.
ve onun destekle bergen desteğinden biz kostümler ve dekorasyon yaptık. Ve ben belirliyim böyle bala tiyatrosu olsa bu bir vasta ana dilini öğrenmek vastasıdır. Merkez öz işini 2016 senesi başladı. Teşkilatının esas maksadı Kırım Tatar kızçıklarga milli duygularını aşlamaktır. Tutayçıklar mında Kırım Tatar tilini, edebiyatını öğreniyorlar ve öz ellerinin çeşit türlü şeylerini yaparlar. Ballarımız yıl devamında ana tilinden dersler gördüler, aldılar. Çeber elçikler derslerini gördüler. Etiket derslerine girdiler. Ve bundan da gayrı Kırım'da ilk kere olarak Kokla Tiyatrını hazırladık ve ballarımız can gönülden iştirak edip bütün isteklerini, yüreklerini bu işini bugün becerdiler ve bu temaşanı bütün misafirlerge gösterdiler. Adetинce klubun iştirakçıları kız balaçıklarıdır ama bazı vakitları mında oğlanlar da öz istidatlarını inkişaf ederler. Misal olarak küçük Aydar Mehmetov yaşına bakmadan endi şiirler yazam. Men tutayçıklar klubha endi bir yıl kelem. Anda biz yapamız oyuncaklar, anda biz tekemiz. Men şiirler yazam. Elbette her bir bayramның tatlı yekuni olam. Bu seferde balaçıklarını çoktan çok tatlılıklar bekleydim. Ana babalar ise evlatları tutayçıklarga katnaganlarına pek kuvanalar. Torunçuğumda mında katnay. Şimdi o da bunda iştirak etti. Pek beğendik. Maşallah. Hocalarga, bunu teşkil etken insanlarga minnettarlık bildirem. Maşallah ana tilimizni joymaylar. Onlar onu tırışalar saklap kalmağa. Pek güzel alıp vardılar. Maşallah balaçıklarımızda. Tilleri de dülber, özleri de dülber. Halkımızda pek dülber. Balaçıklar ise bayramga kelgenlerine seviniyorlar. Bayram kahramanları öz tesuratlarının bizlerle de paylaştılar. Biz master-class yapayımız, tekemiz, Kırım tilini okuyumuz, etiket. Men bunu pek sevim. Biz bugünkü konsertni pek beğendik. Men beğendim kahramanның Кашгарны ve Аюна. Я делала работы, паспорты, делала бру, еще из кофе делала и делала еще балерину. Balalar endi anna babalar eminler. Tutayçıklar klubunun geleceği parlak ve güzel. Ogde da çok meraklı leyhalar ve erişmeler. Liviza Sidbilalova, Lila Lumanova, Asan Zivadinov, millet için. Lila Ismailovanın acayip eserlerinde şeritler ile tıkılgen nazık Kırım çiçekleri açıla. Onun toplamında olğan 30'dan ziyade iş ziyaretçilerinin dikkatini tolusının jelp etti. Bu sergini bizim muhbirimiz Dilara Şevketova öz gözlerinin gördü. Şeritlerden nağışlanған çiçekler o kadar gerçek görünüyor ki, onlar sanki endi yerden üzülgen gibi. Bu resimlerge öz elinin toxunmağa isteysin. İstidatlı usta Lila Ismailova kölemli nağışnen daha 2 yıl evvelsi meraklanıp başladı. O vakit kadın böyle resimni ilk sefer gördü. Ondan beri Lilia'nın hayatı yanı renklerinin doldu ve o öz güçlerini yanı sahada sınap bakmağa istedi. Когда я вышиваю, я просто отдыхаю. Мне нравится. А когда нравится, эта работа не кажется работой. Оно просто в удовольствие идет. Atlas ve ipek şeritler, organza, muline, mahsus ineler, Lila öz işinde bularını hepsini kullanna. Nağış esnası gayet pıtraqlı. Bir eserini nağışlamak için bir haftadan 3 haftaga kadar vakit keti. Şeritin güzelliği çiçek yaratılmasında açıla. Как я стала заниматься цветами, я стала больше внимания обращать на цветы. Вот именно на, как они вот сами в природе. Те же вот Анютины глазки, те же вот маки. Может, и раньше-то я как-то и проходила мимо. Ну, цветы. А сейчас вот именно как их можно выполнить в картине, вот на это я сейчас обращаю внимание. Bundan gayrı Lila Ismailova peyzaj üstünde de çalışa. Bu ise dersin kuyumcılıktır. Ama örnekler ne kadar ufak olsa resim de o kadar nazik çıxa. Nağışının avesligi onun korantasını da ruhlandıra. Tamam olar, bir yanı işinin ilk seyircileri olalar. Ну, я приветствую творчество Лили. Она этим творчеством выражает свое отношение, свое видение мира. Она
отвлекается от суеты. Яхында ise Лилия Исмаилова хырымтатар нақыш курсларыны битерді. Энди хадын алтын тикиш усталыгыны да менимседі. Элбетте, бу иш да зияде агыр. Мында кулланылган ип 6 хаттан ибарет. Эгерде ипнын бір хаты doğru olmasa, ишнын гүзелиги жоюла. У меня еще вот такое желание вышить семейное древо, вот символ связи всех поколений. То, что нам досталось, и чтобы после нас осталось, чтобы оно не пропало. Устанын ишлери evde тура. Şimdilik o sergilerde iştirak etmeyi. Oğlanların evlerini onun resimlerinden beziliteceği akta arzu ete. Dilara Şevketova, Hasan Zivadinov, Millet için. Şimdilik bu episi malumat yanı vakılar hakkında daima haberdar olunuz ve saat 20:30'da gelecek haberler informasyon programmasını Hasan Abibulayev ile kaçırmanız. Bizle olunuz.